Mové lang la di la fé. Mové lang. Ah, i paré an Frans é dan le monn an zénéral, néna in problèm avèk lé konsièrz, in. Non, non, sérié, i paré lé konsièrz, sé le roi di la di la fé, in. Bin, moin, sé lésépsion, moin. Sérié, in. Amoin, non, amoin, non. Demoun, tousa, zot zafèr, zot zafèr. Mé pa pou mal parlé, mé i fé 3 moi mi travay tèr la, in. Non, 3 moi, eskizé amoin. I fé 3 moi ma travay dan nout limèb. Ma itiliz troi balé, in. Bin ouais, balé par moi minimòm, non ? La, i fé 3 zour mi travay tèr la, in. 17èm balé an 3 zour. Ah, bin, sa demann logmantasion, mi koné pa moin, in. An plis sa, demoun i pas tèr la, la. Kroi pa i di amoin bonzour, in. I évit amoin, mi koné pa poukoué, in. San moin, bann koméraz konmsa, mi èm pa. Na rienk in moun i koz bien èk moin dan limèb la, in. É ankor, in zanti ti madam, in. La, la son zour la, normalman. La, mèrkrodi, sort marshé forin la. Gingn moun ti fri pou manzé. Lé korèk, in. Mésyé le gardien ! Ay, ay. Mésyé le gardien ! Kosa i fé ? Mésyé le gardien, vien donn amoin in ti koudmin pou pran mon bazar, souplé. Ah, i gingn pa la. Mésyé le gardien ! Non, mi gingn pa, talèr mon patron i pas, i fé amoin déor la. Moin lé bien pa péyé pou sa, mé pa bon, oui. Mésyé le gardien, bonzour. Bonzour. Di don, moun dan marshé forin, mésyé le gardien. Ah, parl pa moin marshé forin, parl pa moin marshé forin, parske mon Dié Ségnèr. Oté, néna in fanm zorèy la marsh su mon pié, oté. Ma di, madam. Èl di, je ne sais pas, moi. Mi di, alor, oté, an plis ke sa, ou koné koi ? Non, di pa moin, mi koné, mi koné, mi koné, mi koné. Oté, oté, lé shèr. Ah, mé mi ariv pa konprann sa, mésyé le gardien, koman bazar lé shèr konmsa. Kan la pli i tonm. Lé shèr. É kan i tonm pa ? Lé shèr osi. Mé ousa nou lé, nou ? Non, atann, mi ésplik aou. Anou, nou lé o milié, nou pèy, nou. Bé, mésyé le gardien, bé, toutafé normal. É pandan se tan, nou oblizé manz tomat an boit. Té, sa ou la di. Eskiz amoin, mi avans in ti pé laba parske té... É sa lé pa bon pou mèt dan rougay sosis, apré gingn lartroz. Bin, ti le gou. Mésyé le gardien, ou manz banane pétèt ? Ah, mé, mi té atann té demann amoin sa. Oubien... Non, non, mi manzré bien mandarine, in. Ah, ou pé pa manz sa èk mon mari, in ? Ah la non. Ah. Ah, an parlan de mari, sé in dékonèr sa, in ? Paul ! Ah, i apèl Paul, li ? Oui, té, an se moman. Ah, bin, sé in dékonèr sa, li. An se moman, moin é Paul, ouais, oté, la, la fèt o vilaz, oté. Té, Paul lé zanti, ah, mi konpran, mi konpran. An se moman, sé le gran, le gran. Bin, yèr soir, pa ni don. Mé yèr soir ? Pa ni don. Koman sa ? Non, bin, la pa ni yèr soir, té pa invité, ou ? Mésyé le gardien, mi sa pa la pèsh avèk Paul kanmèm. Mi sa suiv Paul, mi sa suiv son boyo ziska la pèsh laba konmsa. Ah. La pa parti la pèsh yèr soir, li. Koman sa, li la pa parti la pèsh ? Bin non, pa parti la pèsh. Alor sa, mon mari, ou koné plis ke moin. Mi di aou, li té la kaz in kopine ali anlèr laba. Li ador la kalo fanm tout. Koi la fé ? Sé pa la pèsh, li, ah. Mésyé le gardien, lé pa vré. Si, lé vré. Mésyé le gardien, ti pé, ti... Hein, oua moin la, hein, oua moin la. Mi koné bonpé zafèr, solman mi di pa, oua. Oua moin la, moin lé moun de konfians. Pé di amoin in afèr, mi di pa pèrsone. Mésyé le gardien, lé pa vré, oté, Paul la di konmsa, li tronp amoin, oté. Atann, dopi la semèn dernièr, li di amoin sa. Li ador laba, li ador laba, li la lévé 4 èr édmi, koman ? Lé pa vré, mésyé le gardien. Ma trouv ali talèr la avan li rant kaz. An plis, la pas la poisonri, di amoin sété dé poison. Sé ki sa, mé èl la amenn in gro poison konmsa, pou kroi moin la trap sa dann por. Hein ? Lé pa vré. Non, mé sa, sé dékoné, hein. Ousa ma la mèt ma klé, sé pa posib, mésyé le gardien, lé vré sak ou di la. Ouais, lé vré, mi mèt mon min a koupé, hein. Mèrsi. É mi risk pèrd mon min vréman, hein. Mèrsi, sa, le pir. Ousa ma la mi ma klé, tout, mèrsi. Bonne journée. Ah, anbras out mari pou moin, hein. Dékoné, té, gars. Dékoné, sa. La koup gato, té la, té korèk, té. La, ta oué, dor ali la. Dor aou mèm, makro. Konmsi travay va ni dan la shanm, va ni, va rouay, va travay laba, non. So mèm tou le matin, sé moin ki fé tout, i bèy le marmay, i amèn tout lékol, sé moin ki, épi mi kas tout dan le kaz. Moin la mar, moin lé fatigé, pa la shak instan, sé ou mèm ki fé tout, mé fransman, lé pa posib sa. Lé dor, dor aou mèm. Dor aou, dor aou. Kafrine. Dor aou mèm. Kosa la ariv aou, Kafrine, kosa ou kas tout konmsa dan la kaz, ou ariv, ou kas tout, Paul. Kosa i ariv aou, Kafrine ? Paul, ousa ou lété yèr soir ? Kafrine, yèr soir, ma di aou konmsa, ma parti la pèsh. Ah, ou la parti la pèsh, hein ? Non, mé pa... Kafrine, mi di aou yèr soir, ma parti la pèsh, Kafrine. Alé, pran mon pti kal ou koi ? Ou la pa vi amenn dé makabi pou se matin ? Ah, makabi, manz mèm, manz mèm, madam, madam, fransman, mé... Kafrine. Pran mon pti kal, pa bien. Kafrine, mi di aou ma parti la pèsh. Non, Paul, non, lé pa vré. Kafrine, mi di aou ma parti la pèsh. Paul, mi kroi pi aou. Paul, mi kroi pi aou, Paul. Kafrine, dépoz sa, s'il te plaît, Kafrine, dépoz sa, Kafrine. Paul, mi kroi pi aou, lé fo tousa, Paul. Épi la, tout bann rékin ou la marsh avèk la. Kafrine. Madam, mi di aou fransman, Paul. Kafrine. Tout sa bann rékin. Kon, ah ! Ah, bin, kosa i vé dir don ? Kisa out boug ? Domann bien out boug. Sa va manzé tout vant. Ou la rodé, ou la gagné. Ou ariv, ou rant dan kas tout partou, Kafrine. Arèt ékout in pé la di la fé. Ay, oté, Paul, ou tap amoin gro kout poin konmsa. Non, Kafrine, bin, ousi ou ékout domoun ? Ay, oté, Paul, oté, ou la gonf mon zié. Kafrine, Kafrine, ma pa fé ésprè, mé la pa, lo kou parti tousèl. Ay, oté, Paul. An plis ke sa, mi sort koifèr. Ou la fafouy mon shové. Non, Kafrine, ma pa fé ésprè, bin, ousi ou ariv isi, donk kas tout. Pran lo tan kozé avan nou kas tout, Kafrine. Ay, i fé mal. Ma pa fé ésprè, mon Kafrine. Ma pa fé ésprè, lo kou parti tousèl. Ah, lo kou la parti tousèl. Mé mèt in pé lo frin si lo kou la, siouplé. Non, mon Kafrine, je t'aime, mon amour. Hein ? Je t'aime, moi. Arèt émé, ou la tro émé kan ou té jenn. Kafrine, Kafrine. Ay, oté, Paul, non, Paul, toush pa moin, Paul, arèt toush amoin konmsa. Non, Paul, arèt, ma pit Kafrine, la. Kafrine, mé touzour ton ti Paul shéri, ton ti Paul, ton ti Paul, Kafrine. Ah, mon ti Paul shéri, mé mèt aou dan lo pol Nor. Kafrine. Ay, oté, non, Paul, oté, arèt, oté, pa, oté, Paul, gro kout poin, Paul, oté. Mé sa di aou, Paul, ou lé for pou tap fanm dan la kaz, Paul, hein. Ah, la ou néna galé, la. La ou néna rosh pou tap fanm dan la kaz. Kafrine. Oui, Paul, oté. Kafrine, sa va, Kafrine ? Paul, si ou lé, ay, oté, mon Dié, ay. Paul, si ou lé for pou tap fanm dan la kaz, Paul. Kafrine, arèt dékoné. Vien tap amoin dan shemin, Paul. Kafrine, arèt dékoné. Vien tap amoin dan shemin. Kafrine. Vien. Hein ? Kafrine. Ou la ont, Macron. Mon mari tap amoin dan shemin. Mon mari, ma di dan shemin. Ma lé di. Mon mari tap amoin, oté, ay, oté, mon Dié. Li lé mantèr. Li la pas sa tèt dan la tab. Lé vré, madam. Oui, oui, lé vré. Ma di koman ou lé. Kafrine, arèt dékoné. Ma di. Ay, oté. Kafrine, vien isi, Kafrine, rod la kaz. Vien pa la. Ay, oté, i fé mal, oté. Kroi pa li, li lé mantèr, hein. Madam, mi èspèr mari tap aou gro kout poin la, godon, goma. Kroi pa li, madam, li lé mantèr. Lé vré. Ou la ont, ou la ont, ou la ont. Kafrine, rod la kaz, Kafrine. Rod la kaz. Ma la di aou, ma fé skandal. Kafrine, arèt fé ont aou, té. Arèt fé ont amoin. Kafrine, vien la kaz. Fé ont amoin. Ay, ay, Kafrine, rod la kaz, Kafrine, arèt dékoné. Oui, mon mari tap amoin. Mon mari, oui, mon mari, ma di koman ou lé. Li lé mantèr. Li lé mantèr. Oui. Kafrine, rod la kaz. Oui, lé vré. Kafrine, rod la kaz, alé, vien ou la. Ay, mon ti garson. Mon mari tap amoin. Kafrine. Ay, ay. Kafrine, rod la kaz. Ay, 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 oté. Ah, Paul, oté, koman ou pé fé lafèr konmsa ? Ou lé kruèlman kruèl. Ah, alé, alon rod la kaz, mon ti pin o sik. Alé, alon. Hein ? Lash amoin, Paul. Kafrine, nou pas in tré dsi, li fini, hein ? Li pas pa la tré dsi in kré. Ah. Kafrine, alon. Kafrine, alon rod la kaz. Non. Kafrine. Non. Kafrine. Mésyé lo gardien. Mésyé lo gardien. Di amoin si lé blé solman. In ti pé, in ti pé. Ah, ah, mésyé lo gardien, kroi pa li, hein ? In ti pé blé, in ti pé blé, hein. Mésyé lo gardien. Mon mari, oté, gro kout poin la tap amoin. Mésyé lo gardien. Lé mantèr, mésyé lo gardien. Li la shap, li la pas sa tèt kont la tab. Ah. Kafrine. Falé mèt rès de marsh pou rien. Kafrine, ousa sa va, Kafrine ? Mi sa la kaz mon momon Véra. Mésyé gardien. Mésyé gardien. Mésyé gardien, té. Ah, ou la apèl amoin la, oui, kosa i fé ? Mésyé gardien, ou la vi sa ? Koué ? Domoun la parti di konmsa, mi néna métrès, kouyon. Hein. Té, hein, té, hein. Solman domoun i yèm la di la fé.